Sslam Rebbi fell-awen, azul fell-awen ay aytma, ay yessetma, iqbayliyen d teqbayliyin, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Tayi d tavidyut tis 47 deg sensla n Rwu Taḍsa, ad d-kemmleɣ deg-s tiseḍsayin i ɣ-d-tceyyɛem deg tebratin n Messenger neɣ deg les commentaires n YouTube. Ssarameɣ ad wen-ɛejbent, ad tt-id-teṭṭsemt seg wul. Tanemmirt-nwen d tameqqrant, kemmlet kan akka did-neɣ, ur tettut ara les j'aime d les commentaires d l'abonnement ijdiden. Ur ssugguteɣ ara fell-awen ameslay, ayaw ad nebdut tinecraḥt srid, direct. Oi, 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 oi. Ass-agi ad bduɣ deg tseḍsayt i d-sliɣ, iḥka-yi-tt-id xali Saɛd, Saɛd Mexnac, deg taddart n At Wnir, la commune Ferɛun, la wilaya n Bgayet. Mazal-it tura yedder, ad t-idker Rebbi s lxir, ad t-iḥrez Rebbi ṭwel-as seg leɛmer, tiḥrez-as tawacult-is. Iwi-tt-id f lḥala n tmurt, amek ttɛicen imdanen deg tudrin deg lweqt-nni asmi tella Fransa dagi. Ladɣa lecyax n lǧameɛ nɛettaben deg lweqt-nni nezzeh, imi aɣrum-nsen d temɛict-nsen yeqqen ɣer ufus n tejmaɛt, d nuni i yeṭṭebbiren, d at taddart i t-ittɛeyyicen. Awa ad isɛu lexṣem d yiwen wergaz kan deg taddart-nni, ad izzi fell-as alma qecɛen-t. Maca am lecyax n tura ttaɣen tacehṛit sɣur ddula, ifuk fell-asen uɣbel icban wayi. Ihi, inna-k deg yiwet n taddart deg tmurt n Leqbayel, llan deg-s tlata yergazen sɛan ccan d ameqqran, imi sen-d-ifka Rebbi cci akked ddreɛ, sɛan xilla n dderya, xilla yergazen, tthabin-ten akk at taddart. Ma nnan-d awal deg tejmaɛt, ilaq ad iɛeddi wawal-nsen. Yiwen deg-sen isem-is Musa, wayeḍ Muḥend Uyidir, wayeḍ Ibrahim. Ɣas akka ttwalin-ten medden mmezgen-d, ttemḥibbin, ttɣamayen lwaḥi, lameɛna zdaxel n wulawen-nsen ttemyasamen. Kul yiwen ibɣa ad d-ibin axir wiyiḍ deg taddart. Ihi akken akken, lemmi d-izzi waggur n Remḍan, dɣa mi ara rẓen medden lmeɣreb, ttruḥun ad ẓallen lɛica, ad rnun ad ẓallen nnafila. Lecyax deg tmurt n Leqbayel, akken deg xilla deg tmura imselmen, uɣen tanumi deg ccfeɛ d luter, ttawin-d taṣurt imi qqaren ssebbiḥ neɣ laɛla. Ɣer taggara-ines tettfaka ṣuḥufi Ibrahima wa Musa. Lḥaṣun, tlata leɛqal-nni d-udreɣ akken uqbel ur ɣrin ara awal n Rebbi. Lameɛna Muḥend Uyidir-nni ittwalha wannect-a. Kul mi ara d-iweḍ neɣ ccfeɛ n luter, ccix-nni ad yader Ibrahim wa Musa. Taswiɛt kan texdem deg uqerruy-is, amek akka ittader-d Ibrahim d Musa, nekk ur d-ittader ara? D acu d ccɣel-agi? Kul leɛca akkenni, kul leɛca akkenni, taswiɛt kan tuli-yas. Lemmi d yiwen n yiḍ deg tɛecṛet-nni taneggarut n Remḍan, ffɣen-d kan deg nnafila, Muḥend Uyidir iɛna ccix-nni. Inna-yas: "D acu d ccɣel-a a ccix? Deg mi yebda waggur n Remḍan, kečč tettadreḍ-d Ibrahim d Musa, nekk ur yi-tudireḍ ara uma abrid. Illa kra gar-aneɣ? Illa kra i k-xedmeɣ?" Inna-yas ccix-nni: "Ṣalli ɛla nnbi a Dda Muḥend Uyidir, rǧu ad k-d-sfehmeɣ." Igzem-as awal-is Muḥend Uyidir. Inna-yas: "Ur ḥwajeɣ ara ad yi-tesfehmeḍ. Ad k-d-iniɣ awal aneggaru. Jmaɛ liman, jmaɛ liman, jmaɛ liman. A lukan ur tettadreḍ ara isem-iw tikkelt nnaṭnin, maɛac ad teččeḍ aɣrum dayi, alma neqceɛ-ik teddmeḍ iceṭṭiḍen-ik deg taddart-nneɣ." Ccix-nni meskin iqqim inḥeyyaṛ, amek ara ixdem? Ad iṭuɛ Rebbi neɣ ad iṭuɛ Muḥend Uyidir? Ixemmem, ixemmem, awah, yufa yuɛer weɣrum. Lammi d azekka-ya ɣer nnafila, Muḥend Uyidir ibegges-d ɣer lhemm, iṭṭef amkan deg ṣṣef amenzu deffir ccix, ittɛassa d acu ara d-yini. Iqra-d ccix-nni, inna-yas: "Ṣuḥufi Ibrahima wa Musa wa Dda Muḥend Uyidir." Teffeɣ imir salamat. Taseḍsayt-agi iceyyeɛ-itt-id yiwen n gma-tneɣ deg les commentaires, umbeɛd deg sin ɣer da ssutreɣ fell-as ad t-id-afeɣ, ur t-id-ufiɣ ara. Yisameḥ kan, izmer ad ɣ-d-ismekti deg les commentaires daɣen. Inna-k yiwen n temɣart tuṭṭen, tehlek, truḥ ɣer ṭṭbib. Mi s-ifuk la visite, iɛedda-as-d yaru l'ordonnance, isteqsa-tt-id uqbel. Inna-yas: "A yemma, tesɛiḍ l'assurance?" Tenna-yas: "A mma ɛziz, d kečč i d ṭṭbib, d kečč i yeẓran. Ma d nekk am ur ɣriɣ ara, ur ssineɣ ara akk ismawen n lehlakat ay d-ittlafan akka deg zzman-agi." Taseḍsayt-agi iceyyeɛ-aɣ-tt-id gma-tneɣ Rayan Neccaf seg At Ɛisa Mimun, Wagnun, Tizi Wezzu. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ Rayan. Taseḍsayt-agi f Ǧeḥḥa akked mmi-s, deg-s lefhama d lmeɛna, ttawin-tt-id f win ara ittaken azal i tmeslayt n medden. Qqaren-d yiwet n tikkelt, Ǧeḥḥa akked mmi-s sɛan ccɣel deg yiwet n taddart tebɛed, abrid ɣur-s tkemmil mačči drus, ilaq alma ɛeddan f acḥal n tudrin. Ilmend n wakka, wwin lhacya neɣ aɣyul ḥaca wi sellen, i wakken ara tifsus fell-asen tikli. Deg tazwara ur irkib Ǧeḥḥa, ur irkib mmi-s. Iẓra s akken i bdan tikli, mazal ur ɛyin ara, i wakken ara ssixef daɣen f lhacya-nni. Akken i d-wwḍen ɣer taddart tamezwarut, ɛeddan-d f tejmaɛt-nsen kan ttaḍsan fell-asen kra n lɛibad. Isla Ǧeḥḥa qqaren-as: "Allah ya Rebbi, Allah, atta nniya, atta tɛuggent." Wwin-d aɣyul ḥunnen-as, nuni teddun f iṭarren-nsen. Ṛwan taḍsa fell-asen. Inneḥcam imir Ǧeḥḥa, inna-yas: "Iyya ma nerkeb isnin, iyya atan nuɣal d taḍsa." Irkeb imir Ǧeḥḥa akked mmi-s, deg sin did-sen kemmlen abrid-nsen, lammi wwḍen ɣer yiwet n taddart tis snat. Akken i qrib ad yaweḍ ɣer tejmaɛt-nsen daɣen kan, kra yergazen shuhayen. Isla Ǧeḥḥa qqaren-as: "Ayhu, d acu d imdanen-ihin, amek i yeqqur wulawen-nsen, ṛṛeḥma ur tt-sɛin. Amek lammi rekben deg sin did-sen, ur ten-iɣaḍ ara yeɛni weɣyul-nni d lmal agugam?" Inneḥcam daɣen Ǧeḥḥa. Iɛedda iṭer-d netta, mmi-s iɣaḍ-it d ameẓyan, inna-yas: "Kečč qqim rkeb." Kemmlen abrid-nsen. Lammi wwḍen ɣer taddart tis tlata. Akken kan i d-ɛeddan ɣef tejmaɛt-nni daɣen, isla-d i tmeslayt ur s-neɛjib ara. Isla qqaren-as: "Ṭillem, ṭillem i wemcum n uqcic-ihinna aɛaǧaba. Ẓret amek lammi s-teqqur netta yerkeb, baba-s iǧǧa-t d amɣar d ameqqran ur izmir ara, iteddu f uṭar. Dayen tfuk leḥya, ifuk leqder ɣer lǧil-agi deg wacu i d-neqqim." Inneḥcam daɣen Ǧeḥḥa. Inna-yas i mmi-s: "Ṣubb-d a mmi, nekk ad rekbeɣ. Atan ttqejjimen deg-neɣ medden." Iṣubb-d imir mmi-s, irkeb Ǧeḥḥa, kemmlen abrid-nsen. Lammi wwḍen ɣer taddart tis rebɛa. Akken daɣen i qrib ad ɛeddin d tejmaɛt n taddart-nni kan, isla-d Ǧeḥḥa i tmeslayt n diri fell-asen. Qqaren-as: "Ṭillet, ṭillet ɣer umɣar ara tečč ǧahennama. Ur isɛi tasa, ur isɛi ṛṛeḥma deg wul-is. Netta d argaz d ameqqran d aciban, iǧǧa meskin mmi-s d aleqqaq d ameẓyan itteddu f iṭarren-is." Taswiɛt kan tuli-yas i Ǧeḥḥa. Inna-yas: "Awah, win ittṣenniten i uqemmuc n medden d lmuḥal ad yaf iman-is deg ddunit." Iṭer deg weɣyul, inna-yas: "A mmi, iyya ad t-neddem nekk did-k, a ɣ-irkeb nekni." Taseḍsayt-agi, iceyyeɛ-aɣ-tt-id gma-tneɣ Ɛli Medkuk, si lǧemɛa n Sehriǧ, taɣiwant n Meqleɛ, lawilaya n Tizi Wezzu. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ Ɛli. Inna-yak: "Yella yiwen uqcic, d anelmad deg uɣerbaz, yiwen n tikkelt, inna-yas i baba-s, inna-yas: 'A baba, wellah ar mennaɣ a lukan i d-taɣeḍ ssebbaṭ Adidas, trois bandes, yeɛni ssebbaṭ Adidas i yesɛan tlata tesfifin.'" Irra-yas-d baba-s, inna-yas: "A mmi, lukan ad tḥerceḍ deg leqraya, ad tawiḍ 16 de moyenne, ɛuhdeɣ-k alma uɣeɣ-ak-ten-d." Ifreḥ mmi-s, inna-yas: "Ncallah ad k-d-sferḥeɣ a baba." Deg wass-nni, mmi-s ifka-yas ddḥis i leqraya. Deg wass d anelmad deg uɣerbaz, leɛca d ssehra almi d nnṣaf yiḍ netta d leqraya. Ur itturar, ur ittferrij la télé. Leɛtab-is iffeɣ ɣer tafat, iwwi-d 18 de moyenne, mačči kan 16. Lḥaṣun, baba-s ifreḥ mačči drus. Inna-yas: "Tura a mmi ɛziz, akken i yi-tesferḥeḍ, wellah alma sferḥeɣ-k-id. Weɛdeɣ-k ad k-d-aɣeɣ ssebbaṭ, ula d nekk aql-i deg wawal-iw." Iruḥ ɣer bu tḥanut n ssebbaṭ, inna-yas i bab-is, inna-yas: "Nniɣ-ak a gma, sɛiɣ yiwen uqcic, isferḥ-iyi-d ass-ayi s leqraya-ines. Ttrajuɣ nwiɣ ad d-yawi 16 deg la moyenne, taswiɛt iwwi-d 18. Ihi ula d nekki, aql-in ad k-d-ṭelbeɣ ad yi-tefkeḍ tayegwa n ssebbaṭ Adidas isɛan rebɛa tesfifin mačči tlata." Bab n tḥanut-nni inna-yas: "Irbeḥ, ini-yi-d kan acḥal n numru yettlus." Imir iddem-as-d takarṭunt n ssebbaṭ Adidas n rebɛa tesfifin, ifka-yas-tt-id, iwwi-yas-tt-id i mmi-s ɣer uxxam. Ladɣa ur egzistin ara ssebbaṭ Adidas n rebɛa tesfifin, widak d contrefaçon, ur llin ara d inaṣliyen. Ifreḥ mmi-s meskin, mi yeldi tabwaṭ-nni yufa-n d contrefaçon, yefcel. Troisième trimestre imir iwwi-yas-d blâme. Taseḍsayt-agi tusa-yaɣ-d sɣur gma-tneɣ Musa Ɛun, deg At Ḥemmu di Tizi Wezzu. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ Musa, am isem-iw. Inna-k yiwen urgaz temmut-as tmeṭṭut, teǧǧa-yas-d mmi-s d ameẓyan. Ass-nni n tmeṭṭelt-is, lǧanaza-ines, nnejmaɛen-d merra lɣaci, ttṣebbiren imawlan n lmeyyet. Deg yiwet n ccuka akka-yi, teqqim yiwet n terbaɛt n yergazen, ttmeslayen f uqcic-nni meskin, teǧǧa-t-id yemma-s akken d ameẓyan, izem akk tasa widak iḥeḍren. Issawel-d yiwen deg-sen, inna-yas: "Wellah ar yuɛer ugujil meskin ur nesɛi yemma-s, ad s-d-iɛel Rebbi kan ttawil." Ikker irra-yas-d urgaz nniḍen d nniya kan, inna-yas: "Wellah ay aytma, win ur nesɛi yemma-s am win i txuṣṣ ccemma." Taseḍsayt-agi tusa-yaɣ-d sɣur gma-tneɣ Rayan, seg Sedduq, lawilaya n Bgayet. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ Rayan. Inna-k nruḥ nekk d umeddakel-iw ad nefṭer deg restaurant. Inna-k mi d-yusa ugerṣun-nni, yettbin-d waqil d ajdid, isteqsa-yaɣ-d acu ara nečč. Inna-k nekk nniɣ-as efk-iyi-d la part uyaziḍ, ma d ameddakel-iw inna-yas nekk awi-yi-d l'escalope. Irra-yas-d ugerṣun-nni, d taqejjart neɣ d tiferret? Uletma-tneɣ Katiya, seg Uqbu, tceyyeɛ-aɣ-d snat les blagues. Tanemmirt-im a uletma-tneɣ Katiya. Tamezwarut, tɛawed-itt-id f xali-s, tenna-k tura yemmut, ad s-yeɛfu Rebbi. Tenna-k amur ameqqran deg tudert-is yesɛedda-t-id deg Fransa. Deg mi iruḥ deg leɛmer-is 17 n ssna, lammi d-yuɣal ɣer tmurt, deg 60 sna neɣ akter. Lmeɛna wakka belli truḥent-as akk leɛwayed n tmurt, d lɛeqliya n tmurt. Ihi tenna-k yiwet n tikkelt, mi d-yuɣal ar tmurt, ruḥen kecmen ɣur-s ad t-id-ẓren. Nek neqqim akkit, nesɛedda taswiɛt d taxlaft. Nek lammi tesla imma i tuddna n tẓallit n lɛaṣer, tekker ɣer texxamt-nni zdat-neɣ ad tẓall dinna. Lammi tfuk taẓallit, tenna-d cchada. Tenna-k mi d-isla akken xali cchada-nni kan, iffeɣ-it leɛqel. Ittɣil ad cehdeɣ lmut kan. Ikker-d ilaq iɣli deg ukersi, yuɣal deg lḥiḍ, yuzzel ɣur-s. Mi tt-yufa ur tt-yuɣ uma d acemma, irra-d imir anehhit. Nni-as: "Ah, a weltma, tessedhecḍ-iyi, ur yeqqim kra. Wellah armi n-sliɣ tettcehhideḍ, ar nwiɣ d lmut i kem-d-iwwḍen. Oh, aḥeqq Rebbi ar atan la mi ttergigint tgecrar-iw." Taseḍsayt tis snat n weltma-tneɣ Katiya. Inna-k yella yiwen wergaz ittwassen s ṭṭmeɛ. Anda i d-israḥ lefwar lmakla, ad d-ipwanti din, ama d lferḥ, ama d lqerḥ. Lmi yettwat d lemtel deg taddart-is, ttefqaɛen-tt merra medden, ula d lwacul ttabaɛen-tt-id, ttɛayaren-tt. Yiwet n tikkelt akka tebɛen-tt-id lwacul, neǧɛen-tt-id, ssefqaɛen-tt, umbeɛd ilqa amek ara hen-illikidi, ad hen-ibɛed fell-as. Inna-yas: "Ay iɛeggunen," inna-yas, "axxam n flan ssufɣen-d tarbuyt ɣer lǧameɛ," inna-yas, "kul lxir yersa-d tettabaɛem-iyi-d nekki." Inna-yas: "Aruḥ ad tberdem i tɛebbuḍt-nnun uqbel ad ifak." Lwacul-nni ɛelmen tixbirin-ayi n lmakla ur s-ttruḥunt ara, kullec deg lbal-is. Umnen-tt, uzzlen ɣer lǧameɛ. Akken ihi iwala ttazzalen merra-nsen akken d tarbaɛt s wulawen-nsen ɣer lǧameɛ, ikcem-it ccek. Inna-yas: "Wellah ar waqila trebḥem ar d tidet." Iskaddeb-d, yumen lekdeb-is. Taswiɛt kan akka, itbeɛ-iten ula d netta s tazzla ɣer lǧameɛ. Akka ay aytma, newweḍ ɣer taggara n tvidyut-ayi. Tanemmirt-nwen imi tellim did-neɣ alma d taggara. Ad d-smektiɣ kan, ur sehhut ara les j'aime d les commentaires s wawal lɛali akked les abonnements i widak i d-yusan d ijdiden. Ar timlilit nniḍen ma yebɣa uḥnin.